Feasgar math a h-uile duine. Tha dùbhlan ealain agam dhuibh an-diugh, trobhad gus am faic sibh mar a nì thu e. Airson a' chiad dol a-mach, tha thu feumach air pìos pàipear bàn agus peann dubh. Woohoo! Tha mi deiseil airson tòiseachadh. Airson mo chiad cheum, tha mi a' dol a dhèanamh loidhne cugallach a' dol sìos mo dhuilleag. Faodaidh tusa loidhne sam bith a dhèanamh, chan fheum e idir a bhith coimhead mar seo. Airson an ath cheum, tha mi a' dol a chur diofar dotaichean dubha a' dol sìos an loidhne. Tha mise a' dol a dhèanamh 10 dotaichean, ach 's dòcha gu bheil thusa ag iarraidh a dhèanamh cia mheud dotaichean a tha san aois agad. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e a-nis a' coimhead mar nathair neònach. No 's dòcha gu bheil e a' coimhead nas coltaiche ri burras. A-nis tha mi a' dol a thòiseachadh a' cur mo dhotaichean ri chèile mar seo. A-nise, tha mi a' dol a dhol thairis air na pàirtean a-rithist. Iomadach turas. Às dèidh greis, bidh rudeigin mar seo agad. A-nis, faodaidh tu an aon rud a dhèanamh a-rithist. Tha mise a' dol a chur loidhne cugallach ùr sìos an seo. Na dìochuimhnich na dotaichean! Cùm a' mhairbh gus am bi an duilleag air fad agad air a lìonadh. Cleachd loidhnichean cugallach goirid airson na pìosan beaga a lìonadh a-steach. Cha mhòr nach eil mi deiseil. Ciamar a tha sibhse a' faighinn air adhart? Seo mar a tha an fhear agamsa a' coimhead an-dràsta. Abair pàtran iongantach. Tha mise a' dol a chosg beagan ùine a' cur dath air a-nise mar dhùbhlan a bharrachd. Tha e caran doirbh, ach feuch gun cùm thu a-staigh sna loidhnichean cho math 's as urrainn dhuibh. Tha mise a' cleachdadh peant uisge, ach dh'fhaodadh tusa cleachdadh pinn, peansailean, no càil sam bith eile a tha agad san taigh. Aon, dhà, trì! Seo an fhear agamsa deiseil. Tha an dùbhlan seo math air sgàth 's gun faod thu rudeigin diofraichte a chruthachadh gach turas a nì thu e. 'S dòcha nach eil thu ag iarraidh cur dath air. Seo sneak preview de fhear eile a tha mi ag obair air an-dràsta. Cha do chleachd mi dath sam bith, ach dìreach chleachd mi diofar phàtrain. 'S e sin ar dùbhlan ealain deiseil. Tha mi a' coimhead air adhart ri fhaicinn dè na thig sibhse an-àirde leis. Gura math a thèid leibh. Tìoraidh! Taing mhòr son an dùbhlan ealain sin, Lauren. Nis, ma tha sibhse airson na dealbhan agaibhse a chur thugainn, nach sgrìobh sibh thugainn aig sgiobaboillsg@gmail.com agus dh'fhaodadh gum bi na dealbhan agaibhse a' nochdadh air an channel. Cheers!